Mittwoch, 18. September, 21 Uhr, Bayern München gegen Roter Stern, 3 zu 0. Manuel Neuer, Niklas Uli, Benjamin Bafart, Lukas Hernandez, Joshua Kimmich, Diago, Contino, Torrentin, Torizo, Robert Lewandowski, Ivan Pasek, Hingst Linkoman, Milan, Brückjan, Milos Dicking, Jan Derk, Mamanja Milufik, Marco Kotelik, Marco Marin, Duzan, Javan Kik, Kanas, Milan Parkhof, Matteo Garriga, Riav van Lacha, A-ha, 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 A-ha